Sa qai lako o koya me vakatarogi iratou na tuakana. E vakaivei na ivalu? Sa vakacava tiko na ivalu? Ko Ta e vinakata meu kauta yani na itukutuku. Sa vakacava tiko na ivalu? Duri sara tu ga i kea o koya. Sa bolebole mai na kai Filisitia. Sa bolebole. Will one of you fight me, Israelites? You win, and the Philistines will be your slave. I win, and you will be our slave. Nanuma tiko, remind-taki iko tiko. Au sa tiko vata kei na noqu Kalou. Kauti koya mai. Kauti koya mai. Kauti koya mai na qaqa qori. Kauti koya mai na tuwawa qori. Kauti koya mai na dauvalu qori. Kauti koya mai. Au tiko vata kei na noqu Kalou. Tavi koya toka e yasamu, kaya vei koya, bring it on. Touch your neighbor and tell your neighbor, bring it on. Bring it on. Bring it on. Hallelujah. Hallelujah. Qo na ivalu o Koliaci vata kei Tevita. Na ivalavala Kalou sa varau caka qo na wekaqu ena siga nikua. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Io, na ivalu sara i Jiova na wekaqu. Hallelujah. Hallelujah. Na wekaqu, na ivalu qori me nei Jiova na wekaqu siga nikua. Hallelujah. Laiva vua na Kalou na wekaqu siga. Na ivalu qori o na vakacegu. Vaka nona vosa da sa rogo tiko na bogi, dou lako mai vei au, dou lako mai vei au, kemudou vakadua ga sa oca, colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Emeni. Haleluya. Haleluya. Ia, sa tu qo ratou na kena marama ni masu ga vata na cuva vei Jisu. Ratou sa combine tiko qoka, ratou sa na meke vei keda na siga nikua. Haleluya. Otioti ni bogi, o nona sureti kina na bogi nikua. Dua na koro talei totoka. Vakarautaki tiko me nona. Uciwai ni bula e tu kina na wekaqu. Dodonu mai kina na gagadre mai na bogi nikua. Dua na koro, na inaki ni noda tiko qo ena yakavi nikua. Kena inaki bibi oya. Dua na koro e vakarautaki tiko meda lewena keda o keda. Ya na inaki e tu kina qo na lotu. Me tuberi keda meda rawa ni lewe ni koro ya. Kau ni sala e koula. Uciwai e uciwai ni bula. Eda na lai yabeta, eda na lai butuka na wekaqu. Wekaqu, dua na siga me vaka na nomu kilai koro togotogo qo, ena vaka kina na nomu butuka na nomu koro vou ya. Haleluya mada i kea. O koro togo e tiko i vei? O na vakamacalataka vakalailai. Raica tiko na nomu iVola Tabu. O na lai raica ena Vakatakila 21 na koro totoka qo. Gaunisala e sega ni mai tazil, sega ni mai gravel. Gaunisala e koula. Eda dau via daramaka na koula i ke. Mama koula, sau koula, kaloko koula, ka kece ga me koula. Dina? Io. Via dara toka mai qori me koula kece ga. Qori e tolu ga, 3 carat se 21 carat. Ia koya qo pure gold, we walk on gold. Here on earth we fight for gold, but up there in heaven we walk on gold. Vakasausau mada kea. O ira sa matua toka qo, sa vovoleka sara tiko me ra yaco yani ki na ibulubulu, sa katuba ni lako ki na koro koya. Emeni. Curu mai na roro, vakarau mai Korotogo, sa na oti sa soli na gauna vua na tuirara levu. Ni na oti o rau na matameke qo. Tukuna vei koya tiko yasamu, vakarautaki iko, ni sa kacivi ga o tuirara levu, sa kila ya. Tukuna vei koya tiko yasamu, vakarautaki iko. Sa kacivi ga o tuirara levu, kena ibalebale e dua na ka, dua na lomana. Emeni. Vakarau, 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 vakarau. Au tukuna tiko vei tuirara ni valenilotu, dua na vanua vakailavo qo au sa qai raica. Emeni mada kea. Na raica ga na teveli e tu qo, na kena vakarautaki qo, na irairai ni yalodra kei na rairai ni nodra solia na ka. Da sa vakavinavinaka kina. Vakasausau mada kea. Sa tiko qo na noda iliuliu ni yavusa. Turaga kilai levu ena noda vanua lomani o Viti. Cavutu yani na nodatou koro vakaturaga qo. Levu.